Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Miedernach. D'Gemeng Miedernach fusionéiert jo 2012 mat der Gemeng Iermsdref. Waart Dir scho méi laang fir déi Fusioun oder réischt nodeems se vum Inneministère proposéiert gouf? Nee, also bei eis war d'Gespréich schonn éischter do. Ech mengen, dat ass jo net vun haut op mar, wou dat komm ass. Déi Demande war jo schonn do, scho virun iwwer 30 Jar. Schonn nach ier ech op der Welt war, war schonn eng Kéier déi grouss Fro do un d'Gemengen, ob se net wëllte fusionéiere mat enger Nopeschgemeng, ob do net schonn eppes wier. An deemools ass dat alles verneent ginn, well kee Besoin do war. Deemools war dat och eng aner Situatioun. Ech mengen, haut huet immens vill sech evoluéiert an de Gemengen. Mir sënn viru Erausfuerderungen, déi ganz aneschters sënn wéi nach virun 30 Jar oder virun 20 Jar, esouguer virun 10 Jar. An jo, lo gëtt dat dann e bësse méi spannend déi nächste Kéier. Et ass eng nei Gemeng, si gëtt méi grouss. D'Fusioun geet lass den éischte Januar 2012. D'Konventioun mam Staat ass gemaach ginn. Dat heescht elo déi nächste Kéier bei den nächste Walen, den 9, 10, 11, da gi mer scho wielen fir déi nei Gemeng. Dat heescht déi Miedernaacher kréie 6 Vertrieder an déi Iermsdorfer kréie 5 Vertrieder. Dat hu mer proportional esou gemaach, eben zu der Awunnerzuel. Miedernach huet ongeféier 1.300 Awunner an Iermsdref ëm déi 1.100, 1.200 Awunner. Duerch d'Fusioun gëtt et jo eng finanziell Hëllef vum Staat vun 2.500 Euro pro Awunner. Wat geschitt mat deene Suen? Majo, déi Suen, déi wëlle mer natierlech gutt investéieren. Mir hu grouss Planunge wëlles. Mir hunn eise Plan directeur elo gemaach. Dat heescht, mir hate jo och an de Verhandlungen, wéi mir iwwer d'Fusioun och matenee geschwat hunn, wou sinn eis Besoinen do, wat muss mer alles maachen, do stung ganz séier op der éischter Plaz eben, datt eis Schoulinfrastruktur do ënnen, datt mer eng Maison relais brauchen. Mir hunn eng Maison relais fir de Moment, mee déi ass provisoresch, ne. Mee wéi dat sou dacks ass hei am Land, c'est le provisoire qui dure, ne, wëlle mer awer natierlech eppes dergéint maachen. Mir wëlle gären esou séier wéi méiglech do ënnen och ufénke mat enger konkreter Planung fir eng Maison relais, fir eis gesamte Schoulzentrum e bëssen do ënnen nei z'orientéieren, e bëssen nei ze aménagéieren an och dann ze vergréisseren. Wou kënnt dat neit Gemengenhaus dann hin an ass och en neie Gemengewope fir d'Ärenzdallgemeng virgesinn? Also fir de Wopen, de leschten, do si mer nach net. Also do hu mer elo nach näischt festgeluecht, wat mer an eiser Heraldik maachen, ob mer e Logo maachen, dat dat wësse mer, do hu mer nach net weider driwwer nogeduecht. Bon, wat d'Administratioun ubelaangt, wäerte elo bon déi éischt Zäit nach ëmmer déi zwee Sekretariater zu Iermsdref wéi zu Miedernach weider funktionéieren. Natierlech kënnen déi Miederer och op Iermsdref goen, déi Iermsdrefer kënnen op Miedernach goen, déi Eppelduerfer kënnen op Miedernach kommen. Se kënnen also grad dohinner goen op de Büro, wat na grad am nooste läit. An enger spéiderer Phas wëlle mer an iser Ëmstrukturéierung vun ise Gemengebauten hei e bësse kucken, datt mer eben hei zu Miedernach, war festgeluecht, mir bleiwen zu Miedernach mat iser Administratioun a wou mer is dann d'Gebai och dann fir déi nei Gemeng och dann komplett sämtlech Saachen zesumme gruppéieren, eis Populatioun, eis ganz Gemengeregie, eisen Technikbüro an Feeschter säi Büro an alles. An do si mer awer gewëllt, dat hei och zu Miedernach ze maachen. An do hu mer eben an diesem Plan directeur och festgehalen, datt mer eben eis Schulinfrastrukturen do ënnen am Duerf ronderëm d'Zentralschoul regroupéieren. An da mer kucke fir hei uewen am ieweschten Deel, hei wou elo d'Gemeng ass, wou déi al Schoul ass, do eben eis nei Gemeng z'installéieren. Dir sidd ee vun de jéngste Buergermeeschteren hei am Land. Wéi hutt der déi lescht Joren als Chef vun der Gemeng Miedernach erlieft? Jo, et ass eng Erausfuerderung, et ass en Challenge gewiescht. Ech hunn déi éischt Kéier mat an d'Wale matgaangen an jo, an de Schäfferot komm an do huet een eng grouss Verantwortung vun deem engem Moment op deen anere. Bon, ech hat d'Chance, datt ech, vue datt ech Gemengebeamten och op enger aner Plaz, op enger aner Gemeng schaffen, och den Abléck hunn an d'Gemengegesetzgebung an och mech e bëssen doranner auskennen an och weess, wou ech wat siche ginn. Sou ass et awer scho e bësse méi liicht gewiescht fir mech an dem ganzen Déng erëmzefannen. Mee et ass schonn e groussen Challenge, eng grouss Erausfuerderung, wann een esou an d'kaalt Waasser gehäit gëtt an da vun engem Dag op deen aneren dann enger ganz grousser Verantwortung vis-à-vis steet. Et huet een eng déi dagdeeglech Gérance. Gouvernance vun enger Gemeng ze maachen. Do fale kleng Problemer un, vill kleng Problemer, do falen och gréisser Problemer un an et ass all Dag eppes aneschtes, wat wat lass ass. An do ass een ëmmer op e Personal ugewisen. Ech mengen, mir hunn e ganz gutt Gemengepersonal, souwuel eise Büro wéi eis eis Aarbechter leeschten eng ganz gutt Aarbecht. Et ass vill Aarbecht an ech mengen, do soll een och bëssen, de Beamten och bëssen op der enger Säit och bëssen Respekt vis-à-vis bréngen an soen, hei, okay, dat doten ass eng grouss Erausfuerderung, déi déi nei Gesetzer an déi ganzen, si mussen sech och doranner eraschaffen, si mussen och doranner sech permanent up to date halen an einfach och Chapeau an e grousse Merci un déi, déi och fir d'Gemeng esou am Hannergrond schaffen. Sidd Dir da bereet bei de Gemengewalen am Oktober nees ze kandidéieren? Jo, also meng Kandidatur wëll ech och erëm stellen déi nächste Kéier, dat ass zimlech sécher och. An d'Challenge ass do an ech mengen mir hunn eppes ugefaangen an ech hunn ëmmer den Déngen, wann ech eppes ufänken, da maachen ech et och zu Enn, da maachen ech och gären, wëll ech och gär virun dru schaffen an et ass jo och eng grouss Freed déi een och domadder mat verbënnt mat där Aarbecht. Ech mengen Et huet keen vun is iergendwéi de Wëllen, fir sech hei en Denkmal ze setzen oder esou eppes. Dat ass dat net de But. Hei ass et eng Gemeinschaft, mir sinn eng Communautéit. Et ass flott och ze gesinn, a wéi vill Syndikater wou mer och dra sinn, wéi vill Jonker datt sech déi letzt Jaren, déi letzt Legislatur iwwerhaapt ran an d'Politik eragewot hunn, wat ech immens positiv befannen. Et sinn net iwwerall, esou wéi dacks behaapt gëtt, esou alte Herrenriegen, déi just nëmmen esou am Däischtere munkelen. Neen, et gëtt wierklech aktiv geschafft. Et si vill frësch, vill jonk Iddien do, vill Leit, déi vill Iddie mat erabréngen an da mécht et Spaass.